Tapi kadang kalo, kalau lah ongeh nan tibo, sombong nan tibo, baso awak nan hebat, dituka pepatah je ko. Apo tu, Kak Sat? Kaluak paku kacang balimbiang tampuruang lenggang-lenggokkan dibawo anak urang ka Saruaso. Anak dipangku kamanakan ditintiang urang kampuang dipantuak-antuakkan, bialah nagari nak binaso. Sekolah agamo indak menjamin seseorang tu baik ibadat, baik akhlaknyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi basobok baliak di Saluak Kreasi, channel yang barusaho mancubo mendokumentasikan kebudayaan supayo hendaknyo nanti ado manfaat bagi generasi kito selanjutnyo, tentu juo bagi kami nan nanti mendiskusikan di dalam kegiatan kami ko. Hari ko lah hadir basamo kito beliau Ustadz Gustiar. Beliau adalah guru ambo, yang kemudian beliau selain sebagai seorang ulama di kampuang beliau, beliau juo tentu bahagian dari urang nan manjago budaya dalam kehidupan sehari-hari. Selamat datang, Ustadz, di channel kami. Selamat datang. Sabalunnyo, Ustadz. Iyalah. Ado yang perlu kami pertanyakan ka Ustadz. Ustadz kini adolah sebagai seorang ulama, pendakwah kondang kalau di kampuang awak, weh. Ndak dulu urang ndak tantu. Kalau daerah kito di Banuhampu, Agam tu tahu urang jo, Ustadz. Alhamdulillah. Tapi giko, Ustadz. Baa Ustadz sebagai urang nan duduak di duo sisi, bahkan sabananyo tiga sisi, ya. Katiko Ustadz dicaliak di negara, mah Ustadz rakyat Indonesia. Dicaliak sebagai di agama, Ustadz malahan urang nan manjadi urang ko. Iyalah, pendakwah. Sebaliknyo di bidang adat dan budaya, Ustadz pun adalah mamak mungkin di siko. Kok kamanakan raso ndak lo di ateh Ustadz dek ko doh. Iya. Mamak di ateh Ustadz lah jarang, ya. Kok kalau ciek-ciek duo lah ka jauah. Baa pandang Ustadz dulu saketek tentang itu dan pandangan Ustadz tentang diri Ustadz yang tagak di tigo sisi tadi. Baa Ustadz memandang agamo dan budaya, terutama itu dulu. Baa pandang Ustadz? Baa aplikasinyo, baa ka depan, Ustadz? Terima kasih dari Saluak Kreasi, Saluak Kreasi. Jadi, dari Saluak Kreasi, alhamdulillah, lah bisa bakunjuang ka tampek ambo kini di Koto Panjang, Bukik Batabuah. Iya, Ustadz. Dalam rangka bacaloteh kecek urang awak kini. Iyo. Di bacaloteh awak tentang masalah nan partamo, budaya, nan kaduo, agamo. Ya. Baliak kapado fungsi ambo, di bidang agamo, mungkin urang mambaco ambo ustad. Iya, iya. Di bidang pendidikan, mungkin urang mambaco ambo seorang guru. Ya. Di bidang adat istiadat, ambo adolah sebagai mamak, tantu punyo kanakan. Ya. Kalau awak di Minangkabau ko, seluruh laki-laki ko di pusako pasti mamak. Iya, iya. Sebab kito punyo kamanakan. Di rumah urang rumah, di tempat anak, sia pun awak, apo pun status awak, yang kito tatap urang sumando. Iya. Ndak bisa awak mamungkiri tu. Tatkala di masyarakat, kito adolah masyarakat umat. Mau tidak mau, kito sebagai masyarakat mematuhi aturan-aturan yang ado sesuai dengan aturan pemerintah. Iya, iya. Aturan pemerintah, mungkin ado yang melalui undang-undangnyo, mungkin melalui perdanyo. Ya. Sebagai urang surau, kito melalui wadah kito kepado Al-Quran dan Sunnah. Ya. Kaitan dengan kito dengan masyarakat, mako urang Minangkabau kito mangecekkan, adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ya. Sarak mangato, adat mamakai. Adat istiadat awak di Minangkabau, dalam artian, apabilo nyo manyimpang dari Al-Quran dan Sunnah, berarti tu ndak adat lai. Ya. Lah adat jahiliah namonyo. Ya. Tapi kalau nyo adat Minangkabau, pasti landasannyo Al-Quran. Jadi, Urang Minang ko artinyo adolah urang Islam. Nah, kalau nyo ndak Islam tu ndak urang Minang lai tu. Iya, iya. Ndak urang Minang lai. Nan urang Minang tu adalah urang Islam. Dia adatnyo basandi sarak, saraknyo basandi Kitabullah. Sarak mangato, adat mamakai. Artinyo, sarak yang mangatokan a yang tertuang di dalam Al-Quranul Karim dan a yang tertuang dalam hadisnyo Rasulullah, dalam praktek hidup dan kehidupan kito sehari-hari ko, kito mamakaikan ndak lapeh dari itu. Ndak tangga awak dari sandi ibarat ka rumah. Bara sajo gagahnyo cat, bara sajo gagahnyo atok. Bara sajo gagahnyo pintu, dan lain sabagainyo, nyo ndak lepas dari sandi. Dalam fenomena hidup dan kehidupan kito, kadang kalo ko kito yang lupo. Seolah-olah kemauan manusia dunia kini ko kadang kalo, bagaimano agamo bisa menselaraskan dengan adat? Itu adalah hal yang terbalik. Sabananyo adat tu mengikuti agamo. Yang agamo tu ndak ado yang berlawanan dengan adat. Ha. Tapi adat tu, kalau nyo menyimpang dari Al-Quranul Karim dan Sunnah, ndak cocok lai dengan syariat, adat yang salah, bukan agamo. Ha, ma contoh. Ha, contoh dalam fenomena kehidupan. Raso dibao naiak, pareso dibao turun. Ha. Raso dibao naiak, pareso dibao turun. Jalan salangkah, kanai kaki nan ka manaruang, kanai rantiang nan ka manyauah. Ha. Kanai batu nan ka manaruang, kanai rantiang nan ka manyauah. Itu dalam fenomena hidup. Kaitan dengan akidah dan agamo, raso tu adolah haya, malu. Dalam hadis, "Al-haya minal iman." Iman. Ha. Malu tu sebagian dari iman. Berarti orang yang menyimpang perilakunyo, raso malu tu yang hilang. Jadi kalau lah hilang raso malu, berarti iman lah rusak. Betul. Kok ngamuah urang tengah hidup dan kehidupan bermusuhan dengan mertua, bermusuhan dengan tetangga, dek iman lah rusak. Ndak malu lai. Kok ado urang amuah mangicuah, manipu kawan? Bako ngamuah urang bakecek urang tu, manuak kawan sairiang, mangguntiang dalam lipatan. Ha, angguak alun tahu iyo, geliang alun tahu indak, munafik dalam agamo. Kok ado urang manusia, dek iman tu lah hilang. Raso malu ndak ado. Yang malu tu titik awalnyo adolah rasa. Ha, nah raso tu. Jadi mananamkan raso tu adolah dengan kekuatan iman. Baso di baliak diri kito ko ado nan bakuaso. Tatkala kito mangecek, babicara awak bantuak iko kini, tatkala awak mamandang awak kan sesuatu, takana dek awak, mato awak adolah ciptaan Allah. Di muluik awak kalua kalam, baso suaro awak ko kalua adolah izin Allah. Bisa awak duduak bantuak iko kini adolah izin Allah. Kalau Allah indak maizinkan, indak diagiah awak kekuatan, indak ka bisa awak bicaro bantuak iko kini. Ha. Berarti bahwa kalau di awak adaik basandi sarak, Iya, sarak basandi kitab. Sarak basandi kitabullah. Dalam artian, adat tadi tu, kalau dietong sejarah mah, kalau di Minang tentu yo dulu adat. Tibo kemudian datanglah Islam, kan itu, tibo, Ustaz. Disandikannyo lah ka situ. Dari situ tu kemudian itulah nan kito pakai ari ko. Iya, iya. Panyandiannyo tadi. Mangko bakecek Ustaz tadi, ado namonyo raso dibaok naiak, Pareso dibaok turun. Pareso dibaok turun. Karano giko, abok pernah mandapek kalimat beko, Ustaz. Dari babarapo, baik dari agamo ataupun dari urang adat, mangatokan giko. Ujuang dari duo jalan ko, raso. Raso baagamo, atau raso batuhan, samakin tinggi imannyo, samakin keteknyo ndaknyo. Iya, iya. Raso ko. Indak samakin tinggi imannyo, nyo samakin sombong, ko lah sasek ko. Kan itu tibo kalau di agamo. Kalau di adat, ambo tanyokan nan tuo-tuo, samakin tinggi adatnyo, seharusnyo bukan samakin sombong. Iya, iya. Malahannyo mangayomi, turunnyo. Ado pandapek giko, Ustaz. Baa manuruik Ustaz pandapek ko? Sipaik dari nan tinggi tu turun. Sipaik dari nan randah naiak. Ha, ko ah. Baa manuruik pandapek Ustaz, apokoh memang iyo nan tinggi ko kemudiannyo jadi turun atau jadi sombong? Kalau urang tinggi kan biasonyo kan turunnyo sudah tu lai. Apa menurut Ustaz pandapek itu? Apokah kemudian awak mamahami agamo dan mamahami adat malahan manjadi awak sombong atau baa hendaknyo? Baliak dulu. Tentang masalah nan tuo jo nan mudo. Ya. Ha, nan pandai jo yang ndak bailmu. Ya. Kito manusia ko tahu diri. Ha, tahu awak sia diri awak. Aman, manyadari diri ko yang barek. Ha, kalau lah tahu awak jo diri awak, awak sebagai ulama, hiduplah awak sebagai ulama. Ya, ya. Nampakkanlah ilmu awak sebagai ulama. Istilah urang, ka contoh tauladan bagi umat. Awak sebagai niniak mamak, nampakkan identitas awak, ciri-ciri khas awak sebagai niniak mamak. Ah, kecek urang kini, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokkan. Dibawo anak urang ka Saruaso. Ya. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, jago nagari jan binaso. Iyo. Ha. Tapi kadang kalo, kalau lah ongeh nan tibo, sombong nan tibo, baso awak nan hebat, dituka pepatah je ko. Apo tu, Ustaz? Kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokkan, dibawo anak urang ka Saruaso. Anak dipangku kamanakan ditintiang, urang kampuang dipantuak-antuakkan, bialah nagari nak binaso. Jadi, kan lah. Anak dipangku, kamanakan ditintiang. Kamanakan ditintiang. Urang kampuang dipantuak-antuakan. Dipantuak-antuakan. Ha, bialah nagari nak binaso. Oh, ko kalau. Kalau manyimpang. Ha, nan ilang tu. Iyo. Tak lupo awak jo diri awak. Betul. Oh, awak sabagai punya ilmu, sia nan magiah awak ilmu? Iyo, iyo. Kana. Oh, urang bapitih, sia nan magiah awak pitih? Kana. Ndak ado salain pado Allah. Oh, awak kini punyo jabatan. Kana, sia magiah jabatan? Kini awak sabagai niniak mamak, sia nan magiah awak? Tuah. Ha, Allah. Awak gadang awak ditinggikan sarantiang, didahulukan salangkah. Digadangkan awak oleh anak kamanakan. Ha, ditahu diri awak saurang mamak, manunjuak, maajari, maingekkan ka generasi, ka anak kamanakan awak paliang kurang. Iyo, iyo. Mancontohkan awak taladan, dinampakkan di awak ciri-ciri, ditunjuakkan di awak ma nan raso, na ma pareso. Iyo. Baa duduak awak bakorong bakampuang, baa baipa babisan. Nah, sabananyo dalam hadis Minangkabau lah ado. Tahu jo jalan nan mandaki, tahu jo jalan nan manurun, tahu jo jalan nan malereang, tahu jo jalan nan mandata. Ah, itu nan kecek urang Minang, tahu di nan ampek. Iyo. Jalan nan manurun awak ndak tahu baa mangecek ka nan mudo. Mantang-mantang awak lah gadang, mantang awak niniak mamak, dianggap enteng sanak kamanakan. Ang bak jano ang, lunak abuang-abuang baru. Ha, nan mudo baitu pulo tahu diri. Tahu diri awak. Iyo. Bukanlah umatku, kecek Rasulullah, kalau urang tu indak mahormati urang nan lah bauban. Arati indak hormat ka urang tuo. Iyo, iyo. Di urang nan hormat ka urang tuo tu, itu anak mudo. Ha. Kecek Imam Al-Ghazali, sekecil apapun ilmu yang diberikan seseorang, itu adalah gurumu. Sedikit apapun, sekecil apapun ilmu yang diberikan. Dan bara umua urang nan magiah tu indak dipandang. Itu adalah gurumu. Ilmu itu bisa berkah karena adanya tunduk dan patuh dan menghormati seorang guru. Iyo, iyo. Nan mudo kadang kalo kan indak. Kecek urang awak dikacak langan bak langan, dikacak batih bak batih, awak si anu je urang. Awak si anu lo je awak. Ha, ndak takana doh awak. Baso awak adolah ado awak karano a. Iyo, iyo, iyo. Oh, mantang-mantang seorang niniak mamak awak, urang nan lah tuo, nyo ndak sekolah dulu tamat SD, awak kini sarjana S2, S3, profesor, dianggap mamak awak itu ndak punya segala-gala, ndak. Ado satu sisi kekurangan awak, ado sisi kelebihan awak. Iyo, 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 iyo. Ah, nan tuo tu mamak awak baitu pulo. Ado kelebihan, ado kekurangan. Mungkin nyo status keilmuannyo kurang. Iyo, betul. Status pendidikannyo, titelnyo ndak punya. Tapi nyo baa hidup bakorong, bakampuang, baa hidup bamasyarakat, hebatnyo pado profesor. Ha, di awak nan mudo tahu diri pulo awak. Ha, baa tahu diri no awak ingin lo awak mengetahui. Iyo. Tatkala ado nan tuo nan punya ilmu saketek banyak, ingin lo awak menggali nan sabananyo. Iyo, iyo. Ha, mencari kebenaran. Tujuan bukan hanya untuk menjatuhkan, tapi untuk menghidupkan kembali. Yang benar tu bagaimananyo tetap benar. Yang salah baanyo menjadi benar. Supaya yang salah tu bisa diberantas. Diperbaiki dan diberantasnyo. Ha, dikaitkan dengan agamo. Ha, kecek Allah, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kamu adalah kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kamu adalah sebaik-baik umat lahir ke tengah-tengah manusia itu, menyuruh yang baik, mencegah yang mungkar. Jadi, generasi muda statusnyo itu, nan tuo statusnyo itu, istilah urang, tahu samo tahu, TST. Nan tuo tahu masalah tuo, nan mudo tahu pulo masalah mudo. Insya Allah, sinkron kaduonyo tu. Tapi, kok nan mudo dikacak langan bak langan, kacak batih bak batih, nan tuo baitu pulo awak, si anu nan kecek awak, manganggap nan mudo bubunnyo masih lunak, ndak ka batamu, ndak ka sinkron tajadi, ndak ka nampak jalan kaluarnyo. Jadi, itulah pandang. Apo namonyo? Jadi, tadi ado kalua istilah, sabana ko beda lo, Ustaz mamakai TST, tahu samo tahu. Samo tahu. Ruponyo ado lo ciek lai tu TST ko, Ustaz. Talatak santuang taruih. Nah, itu lagi takuik raso ilang. Iyo, iyo. Raso ilang. Jadi, TST nan di Ustaz ko batua ko? Iyolah. Tahu samo tahu. Iya. Kalau ado lo ciek lai, TST, talatak santuang taruih. Kalau ndak, THT, talatak hantam taruih. Ado lo ciek lai tu, H3T. Apo lah, Ustaz? Halal hantam, hantam terus. Halal haram hantam taruih. Nah, jadi dalam artian itu kan dek raso ndak tu. Iyo, iyo, iyo. Jadi contoh, kue. Ha, ko contoh ko. Iyo. Jadi kecek lo malarang makan kue. Oh, ndak. Begitu taidang urang Medan tu awak, awak habis, awak ndak peduli awak kawan. Iyo, iyo, batua. Pokok paruik kanyang. Iyo. Habis. Ndak peduli awak urang. Kan raso ilang. Raso kan ndak ado lai. Raso ndak ado. Tapi kalau awak punyo raso, tatkalo awak ka maambiak, takana kawan. Ha, makonyo Nabi manunjukkan, "Aku berhenti makan sebelum kenyang." Yang takana di Nabi, takana di umatnyo masih banyak yang alun makan. Ado awak kan tabaliak kini, lah kanyang paruik takana urang. Ha, itulah kiro. Raso, Ustaz, yo? Ha, raso je. Jadi, batua tadi bahwa bakecek Ustaz, raso ko adolah puncaknyo, ko, yo. Di agamo pun rasonyo manjadi makhluk, iyo, itu yang manjagonyo, dan itu iman. Tapi kalau di adat awak, raso tu yang kemudian paralu juo. Diduduakkan. Kalau bakecek Ustaz tadi, kok nan gaek indak marangkuah nan mudo, nan mudo indak hormat ka nan gaek. Indak basoboknyo. Akhianyo, nan, iyo, kok kajadian ko, Ustaz? Kan sering kali lo nan gaek-gaek ngecek biko. Ang kareh-kareh nah, anggo mah, ang mudo baru. Ma duduak makan garam. Keko ga. Ma duduak makan karak. Iyo, iyo. Iyo, itu kalau lai lunak selo kamanakan atau anak nan ketek ko mandanga. Kok nyo baliakan biko, ma makan hamburger, ma nan duduak je. Iyo, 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 iyo. Jadi bahwa, kecek Ustaz tadi, raso adolah kunci dari duo sisi ko. Iyo, iyo. Dari agamo raso. Raso, iyo. Dari adat raso. Iyo. Mangko kalau tumbuah raso di jalan ko, tu nyo. Nah, nan tadi juo Ustaz kecek kan bahwa sabananyo dalam beradat dan baagamo ko, ko jalan luruihnyo ko. Cuman tantu, iko ko Ustaz. Agamo ko kan dari Allah. Iya. Nah, sedangkan adat itu adalah kesepakatan kito yang kito ambiak hikmah-hikmahnyo, bahkan sabananyo lebih banyaknyo hikmah-hikmah dalam di awak. Mangko tadi kecek Ustaz, sandinyo tu agamo nan mangecek, adat nan mangecek. Berarti batua juo bahwa kemudian kondisi adat ko ka muko taruih ajo disempurnakan, disempurnakan. Iya, iya. Bukan berarti inyo jadi Islam lo, eh. Iyalah. Tapi tetap nyo di adatnyo. Iya, iya. Tapi bawarna dan basandi ka sarak, sarak. Sarak tadi. Agamo. Agamo, yo. Untuak nan mudo, Ustaz. Ha. Koyo ka anu tadi kecek Ustaz. Kadang antaro nan mudo jo nan tuo ko, Ustaz. Nan mudo lah maraso ditinggaan. Sahinggo kadang nan mudo ko, baik di agamo ataupun di budaya atau adat kito, itu kadang kok tibo di agamo kah, ka disuruah jadi imam, jan lai, nyo ketek baru. Iya, iya, iya. Jan jadi imam lai, anu alun babini ge alun lai. Padahal sacaro adat, sacaro aturannyo ndak ado aturan itu lah. Iya, iya. Bahkan manfaatnyo katiko suruah nan maju ka muko, nan mudo ko rancak yo. Sebaliknyo gitu, di adat gitu juo. Ang ketek baru. Maka tantu dia, bakecek Ustaz tadi bahwa, yo, manan santiang lo nan gaek ko. Iyolah. Ang batanyo ka den. Padahal zaman bageser juo. Iya, iya, iya. Baa pandangan Ustaz lai ko? Toh ka mungko, toh ka mungko mau tidak mau ado duo pilihannyo, Ustaz. Kalau Islam sabagai agamo, sacaro kayakinan kito, kito urang Islam, iko kan ado sampai akhir zaman ko. Iyolah. Tapi nan bedo kan ado ko, Ustaz, ah. Kalau Islam ko Allah manjago ko. Sacaro kayakinan kito. Cuman masalah nan ciek ko, ko ndak ado jaminan dari ateh ko doh. Iyolah, iyolah. Baa manuruik Ustaz, kito meyakinkan dan memastikan Minang ko. Nan ari ko, ambo yakin Ustaz pun bangga dengan Minang, Ustaz. Iya, iya. Ambo sangaiklah ka bangganyo. Bukan ka tokoh-tokoh nan dulu sajo, ka diri ambo kini pun ambo bangga. Baa caronyo kito mamastian iko, supayo iko taruih basambuang. Basambuang, basambuang, sahinggo suatu saat, kalaupun ado 10, 20 katurunan sampai 100 katurunan kito pun masih mamacik Minang kito, adat kito. Dalam artian, tantu adat ndak yang ndak mati doh, ah. Iyalah. Kalau kayu mati, tantu ndak iduik namonyo doh. Iya, iya, iya. Adat nan bakambang, bacipang. Karano ambo sandiri mamahami adat, Ustaz. Ureknyo di dalam tanah. Iya. Kito ndak nampak, di situlah pamikiran. Adolah batangnyo gadang. Ketek, kalau sabana kecek awak gadang batang, no, ndak laweh batang doh, ketek. Capang tambah ketek. Iya. Tapi agak laweh saketek pado batang. Tapi nan paling laweh tu ndak capang, tapi rantiang jo daun yang kemudian mungkin nyo masiak, mungkin jatuah. Iya, iya. Satiok ari baganti, satiok tahun musim baganti. Mangko kalau ndak kito jago, kemungkinan ndak ado kepastian sampai kiamaik Minang ka ado. Iya, iya. Ah, baa manuruik pandapek Ustaz, hendaknyo awak nan tuo ataupun nan mudo, baa caronyo jalan ko, Ustaz, untuk adat ko, Ustaz? Kalau agamo tadi, Allah sendiri menjanjikan. Iyalah. Ah, nah, iko baa manuruik Ustaz? Silakan, Ustaz. Jadi, ambo manjawab baliak ka Muhammad Nasir, dalam buku beliau tu, Fiqhud Dakwah. Kecek beliau, kelemahan kito manusia kini, tergiur dengan budaya urang, lupa dengan budaya kito. Padahal yang kito miliki itu yang paling baik. Yang awak giurkan tadi, balun tahu leh. Iya. Di artinyo, awak lupo diri. Kalau awak lah lupo diri, di awal cako dibaco, lupo diri ko, tahu awak diri awak. Kalau awak lah tahu awak jo diri awak, contoh sajo, awak ambiak Minangkabau makan. Ya. Di Minangkabau makan lah taedang nasi. Ya. Paiak makan lah duo batigo. Lah jaleh untuak awak diedangkan urang nasi paiak batamu. Ndak ngamuah awak langsuang makan. Kalau tibo dalam acara, bananti jo patitahan dulu, pasambahan jo urang. Iya, iya. Indak langsuang se awak makan lah jaleh kan. Kadang-kadang lai soraknyo urang dapua di ibu-ibu. Alah, lah sampai ko pak, lah sampai ko ngku. Ndak amuah awak manyuok. Iya. Bananti titah dari si pangka tu. Contoh, nan kecek si pangka. Caliak jauah lah dilayangkan, caliak dakek lah ditukiakkan, hidangan nan ka tangah. Kok aia no mintak diminum, kok makan nasi no mintak disuok, dimakan saparonokan niniak sarato mamak, nan pai satampuah suruik sabondong. Dialek di tangah rumah. Itu bana, Sutan. Ya, ya, ya. Ha. Nan urang nan manarimo tadi ndak langsuang lah nyo manarimo. Ndak bismillah langsuang. Ndak langsuang. Dijawabnyo tu rancak-rancak baliak. Sapanjang panitahan di Sutan nan ka tangah, lah ambo simak di awal, dari awal sampai akhia. Aratinyo ka jawab ambo sampaikan. Ya. Karano duduak duo batigo, niniak sarato mamak pai satampuah sabondong, sialek di tangah rumah. Ambo paiyoan kabanaran Sutan, mananti Sutan jo pasambahannyo. Dipaiyoan dulu. Sudah dipaiyoan, ndak ngamuah lo nyo makan. Dibaliakan dulu. Ba parmintaan niniak sarato mamak, silang nan bapangka, karajo nan pokok, ko aianyo mintak diminum, nasi mintak disuok, lah dalam adat. Insya Allah, pintak lai buliah kandak balaku. Nan kami lalukan ka silang nan bapangka, karajo nan pokok di ari sari nangko. Baa tantang si pangka. Ya. Itu dialun ka Sutan. Ya, ya, ya. Aratinyo, kalau ndak si pangka mulo manyuoknyo, ndak amuah manyuok tu. Raso malunyo. Tapi kalau ado awak pai ka rumah urang, awak pai baralek, awak pai kok manganyo pai mandoa. Ya. Indak ado lah pasambahan urang, indak ado lah panitahan sapatah di urang tu, Ya. bapanjang, kok indak bapanjang, bapendek. Ya. Awak lah makan se, berarti awak indak punyo raso. Ha, tu satu hal yang ketek tu. Betul, betul. Ha, tu adat tu. Ya. Ha. Baliak awak baliak duduak. Lah jaleh mamak awak, ha, dunia kini kan itu. Ya. Ha, ko nan adat, ko perilaku tu, Ya. kaitan dengan agamo, akhlak. Urang saisuak pai no ka rumah kamanakan si mamak di laman no kua-kua kariang. Ya. Indak kua-kua buek-buek. Ya. Nan si bundo kanduang di rumah, nan padusi nan ado di rumah, bia nan tuo, bia nan gadih, no capek basigeh. Kok kodek ni indak salasai, kok jilbab ni indak beres, tilak puluak kecek urang saisuak. Ya, takuluak. Ha. Kok kain nan taserak di tangah rumah ni indak beres, disalasaian dulu. Baru pintu dibukak no. Eh, mamak di laman mah, ka rumah lah, Mak. Segeh kamanakan dirapek. Ya. Ha, tu adat, kebiasaan awak ni tu kaitannyo akhlak. Ya. Ha, tu malunyo mamak no ka rumah pakainyo ndak beres. Kini a nan tajadi. Mudah-mudahan kito, anak kito, anak-anak kito, generasi kito ndak tajadi, tapi itulah yang banyak. Lah kuah-kuah kariang lah dibukak, dimamak pintu no, main HP di rumah. HP-nyo dipacik no. Nan kaki naiak lo. Ha, naiak kaki lo ka ateh. Ha, nan kecek mamak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Mak." Lo taruih jo. Ha, a nan ilang tu. Ha, tu nan raso je ko. Iyo, iyo. Raso malu ka mamak dak ado, raso panyantun ka mamak dak ado, raso sagan ka mamak dak ado. Di akibat no, si mamak indak lo mamuah managua. Tatkala si mamak managua, a nan kecek si kamanakan, "Eh, apa awak, kami di rumah jo apa, mariko se nunggu mak." Ah, itu nan paradok dunia kini. Ah, mangkonyo baliak awak baliak. Kalau lah tahu diri awak, insya Allah bangga awak dengan milik awak sendiri. Sampai kapan pun. Ah, mangkonyo urang mangecekkan, sering urang mambaco dalam pepatah kan. Ibaratkan kayu gadang di tangah padang, ureknyo tampaik baselo, batangnyo tampaik basanda. Ya. Daunnyo tampaik bataduah di kaujanan, tampaik balinduang di kapanehan. Ha. Tu, si mamak tu. Berarti, kalau ustaz mangecek murid tu, tantu iyo, bako kok istilah di awak, salah nan ketek. Salah jo nan gadang. Berarti yang paralu kito persiapkan dan kito kritik ke depan diri kito dulu. Iyo. Sebagai mamak, iyo, pelokan di lingkungan terkecil. Iyo. Mode tadi, weh, tumbuhkan kebanggaan, contohkan yang baik. Ya, kalau ndak ado lah contoh tauladan yang baik, tantu kacau. Apa tadi contohnyo? Ha, jalan tu macam tu, tu kuncinyo perbaiki iman seseorang tu. Kuncinyo ka sinan. Bukan sekolah agamo. Sekolah agamo indak menjamin seseorang tu baik ibadat, baik akhlaknyo. Sekolah agamo indak menjamin seseorang tu rancak adatnyo. Tapi orang yang sekolah agamo, indak sekolah agamo, a nan awak tanamkan keimanan. Ah, baa nan iman tu. Manyasokan diri no ko ado di baliak diri no bakuaso. Ha. Ado di baliak diri no bakuaso. Itulah yang maha gaib Allah. Ha, tu kalau lah sampai nyo ke tingkat itu, taraso nyo. Nan mudo mahormati nan tuo, nan tuo ka manyayangi nan mudo. Iyo. Kok ado ilmu saketek nyo kaitkan jo agamo cako. Sekecil apapun dan sedikit apapun ilmu yang diberikan kepada seseorang, tatkala diamalkan oleh seseorang maupun tak diamalkan, awak yang memberi tetap diberi pahala oleh Allah. Apo lai kok diamalkan. Iyo, iyo. Contoh, tatkala awak mangecekkan, "Eh, duduak ko elok-elok," cek kanakan. Masa awak duduak tagak luntuang, mamak lah tuo ko, ha. Iyo. Itu dakwah. Ha, jadi, khatibun nas ala qadri uqulihim. Mangeceklah jo urang tu sasuai jo aka. Iyo, iyo, iyo. Ha. No kini akanyo aka sekuler. Tantu ndak ka mungkin awak bardasarkan hadis, bardasarkan ayat leh. Iyo, iyo, iyo. Dek nyo olah polanyo pola pareman, ndak ka mungkin awak tu. Urang surau ndak batua, nyo ndak urang surau, urang pareman. Ha, duduakkan utaknyo tu. Nyo pencopet. Duduakkan utaknyo tu dulu, si pencopet. Supayo nyo manyadari bahaso mancopet ko salah. Nyo tagak luntuang. Ha, awak kecekkan. Ndak taratik, pandai awak, ndak bisa awak mangecek, nang ndak baka, ndak taratik. Ndak taratik, cok kan? Adalah gaek ang duduak ang malayok langsung kan. Ha. Tantu, ayo den tagak lemak, ndak nyambuang. Ha, bapandai awak, bae bacarito lamak. Yo. Ha, elok-elok lah. Disalikan, ya. Ko duduak awak di elok mulo. Yo. Ha, duduak awak, ha, disapo no. Ba, sakik kaki. Ha, jadi, ko yang ustaz ko ambo potong bana ko, Ustaz, saketek ko. Ko caro ko, yo. Yo, caronyo. Tu nan caro, yo. Ha, yo, iko nan Minang. Khatibun nas. Dan iko nan Minang. Ha, tu, ha. Jadi, indak, kalau, yo, maaf mangecek, kito ndaklah mangecekkan karano agamo batilanjang. Iyo. Adaik basisampiang. Itu nyo, Ustaz. Jadi, caronyo, sengajo ambo potong, Ustaz, ko. Iyolah. Katiko manyuruah mamelokan kakinyo, sakik kaki. Tanyo kakinyo dulu. Ha, indak ang ndak taratik ko, ha. Aden mamak ang, kaki ang kateh. Ha, jadi awak jan disuruah turun kaki dulu. Duduak awak elok-elok, baa kaba? Kok sadang sakolah no, lai sakolah jo, kelas bara kini? Lai baa nilai? Alah nyambuang carito, ado batanyo, "Baa kaki? Taranga di mamak patang ko main bola, kanai lo kaki?" "Indak, Mak." "Baa tu?" Ha, tu maraso malu tu. Awak manyuruah manurunkan. Iyo, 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 iyo. Kaki awak leba. Ha, jadi itu istilah tu kan bapandai-pandai. Iko nan Minang. Ah, tu nan Minang tu. Itu nan Minang. Kalau, maaf mangecek, bukan mangecek agamonyo, caronyo taruih tarang, tapi yo memang itu adonyo. Iyo. Kapia yo kapia. Tapi kalau di awak, saketek tadi caronyo, sakik kaki. Ha, tanyo itu. Sabananyo ngecekan, "Oi, turunlah kaki ang." Kan itu sabana ka disampaian. Mafhum mukhalafah no kian. Santiang, iko nan Minang. Ha, tu nan Minang. Iko nan Minangnyo, Ustaz. Caro nan tadi saketek. Samo manyuruah anak. Dek anak ko gadang salero. Ah, makanlah sadono. Ah, tu ndak suruah makan. Ha. Indak ditanyonyo awak tu kan. Jatakan kue umpamo sakian urang, awak ditanyo no makan tu taruih se. Lah abih se. Lai jo awak kaihan. Ah, abih se sadono. Itu kan perintah larangan artinyo. Ini perintah. Ah, iyo. Tapi sino larangan. Sayang di anak, dilacuik. Asal mulai dari itu tu makna nan semantik kalau bahasa urang kini. Iyo. Yo makna di dalam beda. Beda. Ah, jadi itu tadi kecek Ustaz, yo ambo agak tagalak lansuang tadi. Memang tu nan Minang. Ah, tu nan Minang. Bahwa manyampaikan sesuatu pun penuh makna dan penuh caro. Ah, tu. Kalau disonsong, saya nggak iya kadang, Pak. Anda muah. Diondohnyo. Awak anyuik. Dibawa di kalau do. Apo lai meriah Ustaz kula tu. Ustaz, duo umua anak 20. Ustaz suaro sanang kareh main, wakah. Ha, bapandai, Pak. Di baa preman tu, oh, indak dikecekkan apo nah, manfaat se baco dulu. Indak dikecekkan, urang indak sumbayang masuak narako. Awak lu tahu lu kan? Awak ni imam masuak narako. Lu Entah awak lu nomor satu, ha, pai. Awak masuak nomor satu. Kalau masalah narako sarugo, ndak muah tu. Ndak urusan awak dah. Ha, tu mah. Kecekkan. Ha, kalau urang lai sumbayang, manfaat no kuah. Tu sajo. Awak nak cek sumbayang lang lai. Ang kapia dak sumbayang, awak nak cek kapia. Ha, ambiak iktibar-iktibar. Insya Allah. Ha, itulah nan adat jago. Tu nan caronyo Minang. Caro, ha, caro Minang tu. Ya, samo je ko, Ustaz. Ambo kan sacok ngecek. Hanyo urang Minang nan bisa mangecekan ka urang mabuak. Baso mabuak tu haram. Hanyo urang Minang, ambo yakin. Iyo, iyo, iyo. Kalau urang lain, dengan tidak caro Minang, bangkak kapalo. Iyo, iyo, iyo. Nyo lakekan botol, tokok kapalo. Iyo, iyo. Tapi ambo yakin, kalau kito memahami Minang, memahami dengan maknanyo, tahu dengan caro nan ketek tadi. Iyo, iyo. Mangecekan mabuak ka urang mabuak, bahwa mabuak tu haram, ambo raso urang Minang santiang. Iyo. Tapi kalau urang ndak paham dengan budayanyo, dengan adatnyo, dengan caronyo, nyo kecek se iko mabuak tu haram yo. Tamasuak mah mangecek. Ulama pun manyampaikan bangkak kapalo, ambo yakin. Iyo, iyo. Yakin lah, iyo. Pacah bodoh. Iyolah. Lah jaleh nyo sarang mabuak. Iyo. Mabuak ko haram, masuak narako. Mungkin pisau japuik nyo pulang. Iyo, saindak-indak nan jaleh bodoh di situ tu lah, tibo mandarat siko lah. Iyo, iyo. Ha. Tapi ambo yakin, bak kecek Ustaz nan saketek tadi tu, tu yang memang ambo takana dan tasentak ambo bahwa caro. Ha, caro itu lah. Indak pandai ko doh, tapi bapandai-pandai. Ha, pandai-pandai, Pak. Di batin awak kan lain tu. Dek anak ko ndak baradab saketek juo. Ha, tapi bapandai awak. Ha, di tangah masyarakat bitu pulo. Ha, elok-elok. Awak ndak ngecek haram, masalah haram tu. Ha, indak bautak ang mah, karajo ang saman suci cika urang ang mah. Ha, indak. Ha, awak agiah. Ha, bayangan-bayangan, iktibar-iktibar. Iruannyo. Nah, iyo. Jan awak bosan nan tuo. Hari kini awak gagal, awak nak mati lah, anak mudo kini ndak muah diaja. Ha, kan iko. Nan mudo kini ndak muah diaja. Ha, jadi bukan ndak muah diaja. Mungkin caro masuak ndak pandai, Pak. Ha, baa caro masuak, pelajari dulu. Anam laki-laki, baduo laki-laki pemuda, ndak samo karakter dan kapalo. Iyo. Kalau nan iko ko ado bisa lawan seluruh. Ya. Nan surang ko bisa dilawan sportif. Nan surang ko basirah ciek mato le. Ado pe buati selo. Ha, iyo. Kalau indak basirah mato tu, indak muah narimo. Indak samo tu. Ado urang ko mancaliak suatu, barubahnyo. Ado urang ko, lai mangarati tu, cak. Oh, mangko mato urang. Ah, baru nyo barubah. Ado urang ko, ang ndak bautak mah, cak. Ah, baru nyo barubah. Baru mau barubah. Ah, jadi cocok kecek Nabi kan, bangeceklah jo urang tu suai jo aka. Ko aka urang ko, jadi nan kecek urang mancaliak awak karakter urang tu dulu. Ko urang ko, urang pareman tuak ko. Itu kaji halal haram ndak amuah lai baco tu. Ha, ndak amuah lai baco tu. Dibaco halal haram manyipak klip tu. Nyo karajo ni jaleh haram. Kalau haram se karajo ko, cak. Narako kalian yang tingga bisuak ko. Itu manyipaknyo. Tu awak tingga sudah tu lah tu. Abuya lah tingga masuak sarugo, sudah kami narako banyak, kami Abuya surang sarugo. Yo, samo anu, Ustaz. Kan Nabi pernah urang batanyo dulu, inyo ka sumbayang, tapi inyo ka mabuak jo. Iyo, iyo. Kecek Nabi, ciek saraiknyo, jan baduto. Ha. Kan ndak ado hubungan jo itu dulu doh. Iyolah. Nan mabuak itu harus juo. Iyo, pinjam baduto. Pinjam baduto. Iyo, iyo. Dan katiko urang mabuak, ndak buliah sumbayang. Iyo. Kan sagitu sajo kuncinyo. Iyo, iyo. Nyo, jan baduto. Sahinggo satu saat katiko nyo ka sumbayang, nyo sadang mabuak, nyo ka mabuak batanyo, "Lai mabuak, deh?" "Lai." Ah, ndak buliah sumbayang. Iyo. Ah, kan? Oh, mabuak. Caro ko. Dan bakecek ustaz tadi yang ka dikecekkan, jan naiak lutuik ang, turunan kaki ang, elok-elok ang duduak, hormati saketek. Tapi ndak model itu ustaz ngecek doh. Nah, tanyo sakik kaki ndak? Kalau model itu nyo mangecek lansuang, mak, den kalua cah. Iyo, ka kayen tain. Ndak buliah baliak lai. Iko ko Minang. Ha, iko nan Minang. Iyo. Iko sabana nan Minang, Ustaz, yo? Iyo. Nan saketek ko, yo? Nan saketek tu. Jadi, nan sabinjik ko, yo? Ha, sinanlah kalabiahan urang Minang tu. Iyo, iyo, iyo. Ha. Bukan awak mangecek urang dak tu. Ndak, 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 ndak. Tapi di urang sangat tipis caro itu. Mangkonyo, urang-urang Minang ko dulu, wakatu diajak-ajak untuak delegasi di Balando, itu mangko urang Minang utusan, cok. Santiangnyo, main. No pandai. Manyelo-nyelo sangin. Manyelo-nyelo sangin tu pandai. Ya, seperti yang paling terkenal, Agus Salim, supayo nyo dilirik dek Pangeran Inggris. Iya. Urang lah panik mancari Agus Salim, ndak lah tinggi-tinggi bana badannyo doh. Iya, tibo di urang anu tu ndak nampak lai doh. Iya. Nyo baka rokok. Iya, iya. Terkenal dengan diplomasi tembakau. Tabaun dicarinyo, baun ago. Baru nyo tembak, "Inilah yang membuat negara Anda menjajah negara kami," nyo. Iya, iya. Pay attention, panuah perhatian urang ka inyo hanyo dengan caro. Ndak disorak-sorak lo doh. Iya, iya. Iko nan Minang, nan sabinjik ko, Ustaz. Iya, iya. Kalau ambo cek lai terakhir ko, Ustaz, ko terakhir. Kito ambek sepakat. Ado kato nan ampek. Kato mandaki dari nan ketek ka nan gadang. Iya. Kato manurun dari nan gadang ka nan ketek. Iya, iya. Dari nan ketek ka nan gadang panuah raso hormat, dari nan gadang ka nan ketek panuah raso kasih sayang dan pangayoman. Ado namonyo kato mandata di kito urang Minang, panuah dengan candaan, Iya, iya. tidak ado raso sakik ati bagara-gara kito basamo. Iya. Namun yang terakhir, Ustaz, ha, ko di ambo. Jalan malereng. Tigo, tunggu dulu. Nan tigo ko, Ustaz, di ma sambalah dunia ado ko, Ustaz. Iya, iya, iya. Tapi nan malereng ko, nyo ndak mandaki, indak manurun, indak mandata. Indak lo mandata. Iya, iya. Makasuiknyo, ikolah nan Minang ko. Iya, iya. Nan sabinjik tadi ko, yo, Ustaz. Nan sabinjik, dalam artian nan saketek ko, tapi ko nan sabananyo. Iya, iya. Bukan pandai, tapi bapandai-pandai. Iko model itu, Ustaz. Ha, jadi, itulah, Ustaz. Alhamdulillah, Ustaz. Mudah-mudahan iko paguno dek dunsanak kito, anak-anak kito, ataupun siapo pun yang manonton. Amin. Sabananyo ko carito eleh-eleh, bakecek Ustaz tadi bagurau, bakucindan. Iyalah. Mudah-mudahan ado manfaat lah untuk kito basamo. Karano di baliak garah nan santai ko, ambo yakin banyak makna nan tasimpan di baliak tu. Iya. Kapado Ustaz, tarimo kasih alah maagiahan wakatu Ustaz. Malapangkan wakatu Ustaz, ah. Sama-sama. Ah, mudah-mudahan yo ke depan di lain waktu, Ustaz. Ko panjang carito tu, Ustaz. Iyalah, amin. Oh, nan sabinjik tadi ko, Ustaz, ah. Sabinjik baru, yo. Nan sabinjik baru ko. Sampai sakawik itu. Alun lai sakawik tu ko, sabinjik baru. Iya, iya, ah, nan sabinjik ko, ah. Kalau di bahaso kami ko, sabinjik ko, bahaso apo ko, baru bahaso Manampu ko, litel-litel ko. Iyalah, iyalah. Ujung kuku sudah. Salitel-litel barunyo ko. Jadi, itulah mudah-mudahan kapado kito basamo, dukuanglah kami. Yang kaduo, tantu kok ado nan paralu disarankan, ado yang paralu disampaikan dan dikomentari, silakan tulih di kolom komentar. Kami, Salok Kreasi, akan hadir dan siap manarimo saran dan kritik dari para penonton. Mudah-mudahan apo usaho nan kito lakukan basamo ko manjadi ibadah dan mungkin hendaknyo manjadi abadi sampai hari kiamaik hendaknyo Minang ko. Tarimo kasih atas parhatiannyo. Kami dari Salok Kreasi undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.